Witam, tutaj Dekłaczek i to jest kolejny odcinek Zagramy w Limbo. To jest drugi odcinek i teraz tutaj musimy uciekać przed pająkiem, żeby nas nie zabił. Nie lubię pająków. Dobra, biegniemy. I teraz musimy tutaj stanąć sobie i poczekać, aż on stanie na tą kłodę. No i kurde, nie udało się. Teraz nas zabije. Nie. Nie chcę umierać. Ratunku. Ratunku mi. Help me. Help me. Help me. Nikt mi nie pomoże. Ui. O, udało nam się. Całe szczęście. Szybko, szybko. Szybko. Dobra. Jest. Dobra. I jeszcze będziemy mieli jedno spotkanie z tym pająkiem, ale to będzie już ostatnie spotkanie. Całe szczęście. Nie lubię pająków. Zwłaszcza takich wielkich. Ui. Powiem wam coś, że to już miałem nagrane, ale przed koło, co tam mi się pokićkało z tym wszystkim i przed koło, tam gdzie miały być cięcie, to były nagrane, a tam gdzie nie miało być cięć, to były nie nagrane. Uderz, ostatni raz. Już nie... lagi. Czyli zgubię się, bo to przez to, że się renderuje film. Właśnie zagrali w Limbo, odcinek pierwszy. No. Teraz turlamy główkę, znaczy nie główkę, tylko ten taki odwół. Nie wiem jak to nazwać. Ohydne. Dobra. Biegniemy. Teraz będziemy musieli wziąć skrzynkę. Łazimy po drabinie. Mam nadzieję, że podobają wam się moje filmy. Ui. Dobra. I... Ui. Dobra. Dajemy tą skrzynkę tutaj i skaczemy. I tu i zaraz będą znowu próbowali nas zabić ci jacyś tacy ludzie. Ale teraz będziemy musieli przejść przez wodę. Ui. O, będziemy skakać po ciałach teraz. O, słyszycie tą muzykę? Widzicie? Człowiek ma pijawkę w głowę. Taką samą pijawkę będziemy mieli my niedługo. Ja nie lubię pijawek. O, od razu pamiętajcie, że trzeba wziąć to ciało tutaj. Bo tutaj od razu będzie pułapka za tą górą. Widzicie tutaj linka i nad tą linką wielki kamień. Tak więc... O nie, a nie, ta pijawka jest zeżarta. Uj. Dobra. Biegniemy. Tutaj trzeba stanąć na ten guzik, żebyście się nie przemylili.
A tutaj nie można stanąć na guzik. To jest taka podpucha, że... O, teraz... Co nie? Jeden się zabije na kolcach, a drudzy się zabiją tutaj, o. Nara. Dobra. Biegniemy dalej. Kogoś postrzelono już. O, i teraz będzie moment, którego nie za bardzo lubię. Ponieważ będziemy musieli tutaj szybko działać. Dobra. O. Dobra, teraz tą linę trzeba. No się takie jakby kolumna nam się otwiera. Teraz musimy tutaj szybko o fuck, szybko. Fuck. Nie udało się. No cóż. Znowu musimy się tutaj męczyć z tym. Dobra. Teraz dobrze będzie. Nie na drobinę. Koleś. Dawaj. Jesteś dobry, co nie? Więc teraz musisz się rozbujać i na drugą linę. Dobra, teraz biegniemy. Dobra. Teraz dobrze. Śmieszny stworek. Jakiś. I pijawka. Zabija nam się do głowy. Biegniemy do światła. Co nie? Teraz biegniemy w drugą stronę. Trzeba będzie przeskoczyć coś. Uj. No widzicie, te potworki chcą tą pijawkę, co nie? Więc musimy przeskoczyć przez te pudełko. I trzeba... Uj. O, widzicie, tak o. Dobry sposób. I... O, dobrze. Teraz tutaj jest takie coś. Widzicie? Ten mały stworek chce żarcie. Więc my mu to żarcie sypiemy. Fuck. Nie udało się. Jeszcze raz mu sypiemy żarcie. No i widzicie? Ten stworek ucieka i wpada do kółka. Co nie? I teraz widzicie to? O, pada deszcz teraz. Więc musimy biec. No. Widzicie, to jest rynna, co nie? Teraz musimy zejść na dół do tego dołu. I to dać na środek, mniej więcej, tak o. I teraz takie coś. I to się, ten zbiornik się napełni wodą. My sobie skoczymy na kłodę, a później na drugi brzeg.
Ale trzeba uważać, że sami nie wpadliśmy do wody. Ui, o, widzicie, udało mi się. Mam nadzieję, że wam też się uda. Dobra, niedługo będę musiał chyba kończyć. Co to? O, jak? Musimy tutaj jeść. Ui. No, musimy... O. Dobra, ja będę już teraz kończył. Żegnam się z wami, Dekłaczak. I komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie.